Шупашкар Сӑр ҫул ҫинче ҫине-ҫинех йӗркене пӑсни пулать. Сӑлтавӗ ялан тенӗ пекех пӗр – транспорт хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухни. Ашкӑнчӑк водительсене тытса чарас тесе ҫул-йӗр инспекторӗсем «Хирӗҫ ҫул» акци ирттерчӗҫ. Ку инкек кӑрлач уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Шупашкар тӑрӑхӗн Ишлей поселокӗпе Чаканар ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑпа рейса тухнӑ автобус пырса ҫапӑннӑ. Пӗр ҫын вилнӗ, 9-шӗ аманнӑ. Хальхи вӑхӑтра авари сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫул-йӗр правилисене час-часах пӑсаҫҫӗ те. Акӑ хӑмӑр тӗслӗ ҫӑмӑл автомашина хуҫи килне хӑвӑртрах ҫитме шутланӑ. Хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухса тепӗр тимӗр ута хӑваласа иртсе кайнӑ. Водитель ним ҫук ҫӗртрен 5000 тенкӗ штраф илчӗ. Данный штраф может быть вами оплачен со скидкой 50% в течение 20 дней. Сӑрӑ тӗслӗ машина хуҫи те йӗркене пӑсса малалла ыткӑнать. Хирӗҫ ҫул ҫине тухни мӗн патне илсе ҫитернине ӑнланать. Ҫапах ӑсталӑха шанать. Пӗр тӗрӗс мар хускану та шар кӑтартать иккен. Водительсем хирӗҫ ҫул ҫине тухни ҫул-йӗр правилине пӑсни шутланать. Ҫав вӑхӑтрах питӗ хӑрушӑ. Кун пек чухне час-часах аварисем пулаҫҫӗ. Ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлать. Водительсем хирӗҫ ҫул ҫине тухнипе 2022 ҫулта 136 инкек пулнӑ. Аварире 41 ҫын вилнӗ, 237 ҫын аманнӑ. Рейд вӑхӑтӗнче инспекторсем йӗркене пӑснӑ 2 тӗслӗх тупса палӑртрӗҫ. Вӑрттӑн патруль вара пулӑшу кӳчӗ. Хӗллехи вӑхӑтра асфальт ҫинче ӳкернӗ паллӑсем курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та водительсен ҫул хӗрринче вырнаҫнӑ паллӑсене тимлӗ пӑхмалла. Инспекторсен тӗп тӗллевӗ явап тыттарасси мар, ҫул-йӗр инкекӗсен шутне чакарасси. Кунашкал рейдсене эрнесерен ирттерме палӑртнӑ пакунлисем. Шупашкар тӑрӑхӗнчен эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.